Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Yes! Ankolera raha! Ia, niany moa zegny faly de faly ny tegnanay satria mitafatafa mitovy laha efa tsy mahay angambany izy koa mbolo magnano Facebook fo ilarigny ary mety ho salama vatagna tsy mararaba antsika jiaby nisofigny haregny tsara ny maso ahaizaha tsara fa raky niany ankolera raha! Capitaine Lakabi! Tonga si ho anao ato amin'ny studiony Tsiorasy atsika ataontsika mitafatafa isoragna Tsiorasy nandray atsika amin'ny studionazy ity. Ya, sa mariny fa ato mandray artiste maro samihafa na tropical na urbain même ino koa rythme mahafahazo zegny amizay misy tsy haiko e na gasigasy voilà ya na vazavazana gasy irasy Tsiorasy aby izy koa fa resaka la musique fa zegny ndraiky koragna aty koragna entre mana fulahy koragna entre samy mana talenta koragna entre samy nandalo université misy zegny koragna n'olo samby direct koragna n'olo samby ambonimbony feo misy baba koragna n'olo samby tia koekoeky koragna dia fa aza mialy Capitaine Lakabi soragna anao nagneky koragna atsika rola koragna ya comme d'hab efa hainareo jiaby haintsika jiaby fa tsisy question haina andeposeko aminazy surprise aminazy fa za ndraiky raha fa question ty araiky ty nomaniko eke satria nagnino haiko olo ty grave donc misy question avy aminareo misy le magnitikitikanareo sasakinareo posegny aminazy igny iposeko aminazy de satako laviko koragna Capitaine Lakabi avy taiza nipiran'izay terme zay Capitaine Lakabi juste ny Capitaine Lakabi zegny raha tsorotsorontsika fô zegny fa misy tantara lavabe naviany le Lakabi io Lakabi izy teny gasy zegny fanoratagna azy zegny atao teniteny-bazaha hely lakana vy le lakana vy io zegny savaty za nandeha nianatra tamin'ny université ta Toliara c'était en 2020 tamizay zay zay lakana vy za aminjay zegny koa fa hagnano raha ty volagniko amy réseau ho hitan'olo maro bon afa igny zegny nampalaza za tagny amin'ny université amy campus universitaire mandeha Toliara donc entiko raha ty volagniko satria fagnarana malaza baka araha hitako izy ty fa raha ohatra volagniko ataoko Lakabi za lasa za ndraiky savaty nefa tsapantsika tsara zegny rehefa mpitondra avion pilote lazagna izy mandeha par terre zegny chauffeur lazagna izy ko mitondra lakana capitaine lazagna zegny donc zegny chauffeur any lakana za hitanareo za zegny le capitaine io Lakabi io zay ma capitaine Lakabi za Reo zegny grave valinteny mazava valinteny zegny anao zegny capitaine savatinao za zegny capitaine satria za mitondra izy zay tany misy za magnaraka fô za capitaine alefiko mandeha gauche alefiko mandeha droite raha io mazava zegny avy le Capitaine Lakabi miaraka anetsika jiaby zao io aletsika iolagna amy lakana anao Capitaine Lakabi isany nahafantarana anao magnano anao hirana gasy ndre surtout le efa malaza regny hira teny gasy avadikinao amy teny français amy teny bazaha ino koa natonga izy igny anao efa magnahira ny hira tsy nalaza ve beo nahita filimy za natao fikininy malaza regny vadiko français sa ino antony za zegny taloha za zegny amin'ny hira za zegny koa fa nitondra agnarana Lakabi na hira aloha nataoko mbola Lakabi fô tamizay fa tsy capitaine fa za zegny aloha za hagnano hira io fa nataoko Capitaine Lakabi agnarana zegny niforogny voalohany rehefa voaforogny amizay ny agnarana nihira za niditry studio ta Toliara niditry Malakady production zay zegny studio malaza tagny fa navita hira roa za lany vola mandandany vola moka studio izy vocal fogna tsisy raha za tsisy vola bon ivadiko pejy hafa volagniko de amizay zegny za zegny magnano le tsy de raha satria izy koa arakanao tsara zegny satria questionao zegny nahatonga za nagnano teny-bazaha raha io zay baka nisy namako zay Jola Voemara zay bigop mon frère naka raha mahita ity vidéo ity zahay zegny miaraka namolavola zigny tamy voalohany izy managna studio de zahay amizay zegny bon ataontsika raha ty alohantsika hagnano raha karaha zao mbola tsy nisy nagnano tsisy nagnano bon atsika zegny koa fa magnano raha ty mety halaza izy ty de nataony amizay baka raha io
tegna nalaza nagnano zahay misy Mario zay mbô nataony acapella fa raha vava fa zahay magnano raha jiaby tsisy vava fô tafara amizay momoy manampidirina studio igny amizay zegny nalaza be zegny de nanohinohy zay tafara amizay zegny mody izy satria izy zegny normalien navita fianaragna amin'ny ENS nandeha nampianatra amizay zegny izy postinazy amin'ny lycée Voemara de zany zaka fa lasa zegny tsisy namagna koa za vangoako acapella satria mbola tsisy vola koa tamizay hity studio vangoako acapella koa raha io tsisy mahalagiko tafara amizay zegny natsaratsaregny zegny le raha zegny niditry studio igny zegny ny source navian'le hirahira ok mazavy fa ny raha hita baka capitaine Kambia efa nalaza ndre tamizigny fonao nivadika nisy taranja afo amizay ary igny tegna idirantsika analigny amizay nanjary sexologue ndraiky i capitaine Lakambi qu'est-ce que t'en pensez que momba ziny Lakambi nisy ifandraisana tamy fianarana tamy manindeha tany toliara ve izy io sa karakôry tonga lasa resaka sexe fokoragnanao io fitseny anao zegny nianatra momba izy io sa karakôry tseny za zegny atoliara za zegny tsy le étude amin'ny université nataoko zegny tsisy dirany sexologie zegny ah bon fôtony za zegny philosophe un vrai philosophe zegny za zao fa en philosophie zegny le raha io azonao volagny zegny raha jiaby zay zegny mahatonga za zegny façon anaovako explication direct fô satria en philosophie zegny tout est prononçable izy koa fa tingeho efa izy karaha zegny bôka ah bon merci mazava anao zegny philosophe anao philosophe zegny tout est permis ho izy anao ay defa mivolagna sahady zao hidika amy landany raha ty hoany zay zaza madinika za mizaha izy ty loatra amizay izy ty ary ao anareo zay somary teritersegny iangaviana koa aza de mizaha izy ty fa ho avy i question surtout avy aminah ty avy direct amizay izy ty ho anareo zay somary miatsaraviana tsy hypocrite ndraiky afaka mitongila tsofo fonao mitandregny avy afaka magnano masy araiky fa mizaha zahay fa ho avy raha ty bon efa nitsika resaka sexe atsika capitaine Lakambi anao moa ty efa nivolanao direct anao ty kofa volagna lely milely facile anao zala volagna raha zegny avy eo sperme hazalahy de o zao anao ndraiky tsy mety isy jajob na de zegny mety isy jajob baka fa haiko bon misy dirany hely zegny amin'ny partiny avy amin'ny parent amin'ina zegny misy ampahany hely antiromba zegny misy ampahany hely misy ampahany karaha zegny c'est normal anao fa antiromba tapany mbola philosophe koa lasa raha jiaby matetiky amizay anao koa fa hitako mizaka mana karaha ataonao de misy za ndraiky mizaha youtube nao misy critique mafy mandeha amin'ny youtube nao hitako hoe ola miteniteny tsy tokony asio masoandro manao resaka mamoa fady patipatata misy devoly akory fandraisanao regny iny fandraisanao ikoragnan'olo aby regny hitako zao commentaire n'olo jiaby hitako jiaby fa za zegny tsy tetry fôtony izy io zegny être star c'est pas facile na anao zegny magnano raha tsara jesosy koa nifantsegna aminazy fijaliagna olo tsisy fahotagna vitany donc zegny izy koa fa raha ataonao zegny tianao hatao toiza fô fa anao zegny aza ko critique tsy hiala na hira fiderana ataonao misy critique fô ny commentaire zay manko magny commentaire ary zay zegny maha philosophe za zegny ny olo zegny samy managna hevitry tokony aboakany za tsy vengy satria chacun a sa vérité izy koa fa igny zegny fahatanao azy façon de fahatanao azy karaha igny zay ninao fa ninahy izy nataoko igny karaha zay zegny andesiko azy za tsy meloko zegny satria io zegny anao zegny misy débat zegny hevitrinao hentinao hevitry hentiko atsika tsy miady fa hevitry fa miady bon tsy mety aminazy le raha mikasiky resaka sexe io bon izy zegny tokony mizaha raha hafa mety aminazy igny ataony karaha zegny fa misy olo mety amin'olo sasany raha mato maro mpankafy zay ndraiky mbola amizay bakatsika le mpankafy mbola le mpanoty fa keliky izy manao maro boky raha ty mandeha aminakaty sakinao ampitewany dao za koa nga manjary mpitana pisolo vavavoka tegna ty malefako aminao fô raha zegny ka amin'nologna zegny capitaine hoe anao misy agnaty sa tsy misy Zagnahary anao ino misy Zagnahary tsy misy Zagnahary fisiany Zagnahary anao inonao fa misy ny Zagnahary anao mivavaka ka ataoko direct Zagnahary baka maro zala kila raha vavahanao zegny Zagnaharinao asazonao azoko karaha zegny za mino fa Zagnahary misy fa le blanco baka Zagnahary maro ka fa le vavagna baka fa Zagnahary le tegna araiky ambony le araiky namoro misy ino anao izy fa misy Dieu créateur
mazava amin'andre zegny mino Zagnahary capitaine Lakamby. Bon, anao moa vegny efa niteraka anao sa mbola tsy miteraka. Bon, io bôka agnatin'ny izy ty. Ka tsy eritreretinao ve amarefaka mare agny capitaine raha ohatra ka mananjanaka anao marefaka mare agny. Mety satria isary bôka mitoetra. Tsy mampanganinao zegny nahita zanakanao après zegny anao mikoragna resaka sexe direct be sy ny tariny. Zao zegny zava-misy. Ny raha tokony ataontsika zegny, atsika mihitsy mampianatra le zaza. Surtout misy tsy miditra aminazy de puberté le zaza. Azavaigny aminazy. Ino problemtsika? Io le tabotsika gasy tsy mety volombolagny, magnonolo fô. Zaza amizay zegny magnanognano fahatany. Tadidinao, atsika zao amin'ny andro iainantsika zao 21e siècle na hoe année 2025 à Madagascar eto mandeha 70% zaza 13 ans magnano milele. Fa tsisy mba hoe magnambara zao io tabo tsy mety volagny, tsy mety ino tsy mamety zo, ambara zaza io tsy mamety zo. Bon, anao ko agnano zaza, bon, atao karaha zao. Fa izy zegny antankenao koragna amizaza zegny, ndraikindraiky zegny bon, limitenao zegny le fomba resaka bon. Karaha zao ko fagnano lalahy zegny karaha zao zao satria izy mbola zaza kely. Atsika ray aman-dreny zegny magnambara izy, zao ny tokony atao, zao ny tokony atao, zao ny tokony atao, magnaraka hoazy izy. Karaha zay zegny tokony ataontsika. Za zegny amin'ny manokana zegny tsisy problème zegny amin'ny zanako. Za mihitsy zegny mampianatra izy, zao ny raha tokony atao zanako, zao izy kofa atanao en direct be karaha. Ok, agnaty tonga de mitohy azy fa mazalika moa teo anao moa manana bavy anao? Mana. Mazava hoazy anao manana reny matoa atanao ambony tany. Akory zegny fahitavan'ireo la famille-nao anao ny raha io, iresindreo tsara azondreo sa karaha mba tiany ao epoka raha zay satria maziny na ny olo tsy havanao bôka magnakena izy volaniko taminao igny ka akory ary ny proche-nao ny havanao, ny anabavinao, mamanao, papanao, rahalahinao, karaha koa fandraisan'ireo lavitra ataonao io amin'ny resaka sexe fo. Io bôka koragnantsika zao io. Ils sont tous au courant. Izy avitra ataoko zegny efa fantatra dès le début hoe zao raha ataoko volaniko, zao raha nianarako ka haiko zegny nataoko. Za magnano raha karaha zao resaka sexe ataoko amin'ny Facebook ao. De le raha mo de toute façon zegny ray aman-dreniko mamako ndraiky papako zegny tsy manao Facebook. Fa anabaviko jiaby, fa anabaviko jiaby zegny raha lahiko magnano Facebook. Fa asakasaka ny anabaviko fôtony za zegny efa nivolagna hoe zao raha ataoko. Bon, za magnano bonjour à tous. Efa hely zegny raha ndeha taimitsika androany. Bon, izy koa mbola izaha, izy mizaha. Za sura fa misy kozikozininay mizaha. Fôtony anatsika atsika zao ane misy olo efa mandeha 30 ans tsy haiko firy na compte cycle menstruel tsy haiko. Izy koa misy problème zegny, za sura fa anabaviko mba misy mizaha hoe ary haheo izy raha magnaraka. Le kozikozininay regny zegny. Karaha zay fa maharaka zegny entourage-ko jiaby zegny. Tsisy problème. Afaka mampafandariko. Ok. Mazava koragna zay mba tsara mikora zava nazoto mikoragna amin'ny azy satria ngaty mba amaly question de capitaine Lakamby avanao moa fa regny to avindreo na zegny tsy zegny maro nefa ny mpagnaraka raha ataonao, agnisan'ny mankafy raha ataonao ary hitanao ngamba followersinao miakatra na amin'ny YouTube miakatra abonné sy za mako mpagnaraka anao kaiky misy tonga za magnaraka be io mizaha fandehana super fan zany sa super fan de question tsy efa narinary viavy pesanao tamin'ny raha izy ero efa misy viavy to de metanao fôtony anao boka expérimenté be fagnazavanao raha de attiré Lakamby mba anaova zao edy zay mety tsy ampiampy tosika avy ambadika ry maro tokony am'firifiry eo isany za tsy makonty fô maro andeha test fôzinao 23 cm tiany sasany voalohany zegny déjà zegny sasany tiana 23 cm fa tsy zay mangataka omena azo ma tena 23 cm manana vandraha ko andraso aloha andraso aloha ny sasany misy tegna raha 23 cm ny sasany amizay zegny le soma zegny masiro be zegny tiandraha man sasany fa za zegny izy kofa karaha zay zegny andeha hidirana aty zegny za fa tsy magnano fa bon za zegny kofa managna sipa zegny le sipa igny zegny araiky ampy za karaha zegny fôtony zegny tsy andeha agnano dalala 23 cm diako agnatin'le raha fa explication mandeha karaha zegny satria baka zao anisany zegny volako zegny anao koa volana hoe karaha ty mampalavalava kabody na latika karaha ty mavety gonflage zetika ataonao raha zy anao baka position jiaby mampelaela spermatonga ela tonga ka za amizay sûr hoy za hoe mety question tiako posegna amizay hoe tena 23 cm mariny ve ilezanahy koa sa mba tena viavo regny baka raha zay mbola tsy tao
Alors karaha igny moe ampodiko ndraiky question zay maty regny valiny question bon vary zegny tsotra fô tsika zegny hoany zay tia fantatra zegny afaka magnandrana zay viavy zay valinay fôtony zegny raha zegny zay ya eny refa fikafa faharoa tsy faharoa moa fa magnaraka itony igny hoe firy mitanao magnano vao tonga rô za fô miteo azy ataovy matotro fôtony le raha hafa agnatin'ny le raha dradradragny isan'andro hoe zao ny mahela tonga atao zao zegny karaha zao zegny mahatsaratsara izy ya expert zegny esinao de raha zegny bon ty zegny somaiko tsara ty avy nanko tegna somaigny tsara ary atao satisfaite tsara mama igny zay le raha tokony hoe afapo izy ambela ny raha tegna mampiasa anao za zegny raha miaraka amina viavy zegny tsy afapo zegny viavy raha tegna hoe aleo za tsy afapo aleo ninazy tsy mandeha to zay ninazy tsy mandeha aleo zegny mandeha ninazy zay fa za miala iny fô objectif tsisy ouais anao zegny kafa magnano de magnano tsy magnanognano regninandre zegny izy zavavy ho anareo zay mbola tia agnandro anao izy teo na mialavany na mifailany ao raha igny moa zegny nataoko mihitsy kisa satria maro loatra magnitikitiky raha zegny amin'ny viavy aby surtout fa tsy sakinjareo ny tananao de zegny zany napetrako anao fampitanena afapo ngambany nipitalengatsika amin'ny valiny questionanao igny de efa mandeha de mandeha moa ny fotoagna capitaine Lakamby efa manompo tatapy ny question satria efa indrika am'le tegna grave izy teo igny isan'ny anasany maro izy teo igny de kivy tafatantampoko amizay refa tia marina zay mety fa maromaro angambany donc tovolahy na goma atao ndraiky magnotantany leçon sa karakory tsy tovolahy fô ray aman-dreny tegna hoe efa ela netezina kalava volo mbola mandeha manga leçon aminao zay na tonga fitety voalohany ny koa tsy olo milely fô ny koa tsy olo milely tamizay fotoagna satria izy zegny tsy de nandalo lavy loatra de nampianarigna azy zegny raha jiabijiaby satria izy zegny olo ray aman-dreny ara-panahy zegny agny zegny place misy azy de ny koatsegny amizay zegny izy amin'ny Cipriane de tanteraka amizay zegny après satria nitady zazavavy moa izy tamizay nahazo de nanome cadeau de ny tramonazy mihitsy nipetrahako voalohany tato justement hatra amle magnano mamboatra zaza viavy la zegny karaha zay zegny atao azy natao après 3 mois nandeha nagnano test amizay zegny à l'hôpitaly bon karaha zao hoe tafidy hoany zay vonintany regninandre zegny tsy atao re magnano dalàna fô fa izy zegny de amaparao question anaka amizay itsika resaka misoma savon de tsika de resaka masturbation manakory tsara misy capitaine Lakamby izy io ve tsy agnisan'ny malaky mamolaty fa ve izy io sa misy avantage ve izy io mba zavazavaty mikasika raha io edy mba tsy hoeny jeune tsy mbola mbola tsy mampimepesy volovolo tegna magnano jeune mbola tandora mbola tsy mazakazaka tsara igny tegna midika amy raha resaka masturbation raha jiaby hitantsika baka misy ny côté positif misy ny côté négatif donc zegny misy zegny ny voka-dratsiny magnano masturbation de misy mahatsara izy ambarao de ny mahatsara voalohany anao magnano masturbation ny mahatsara izy désiranao zegny tsy ankininao amin'olo le fait que anao zegny ny bonheuranao na désiranao ankininao amin'olo vadinao izy tsy tia hagnano anao fa makory problemenao satria olo agnatarnao izy tsy hagnano anao misoma savogno anao kofa tia hagnano somainao savogno igny avantagenao aminazy voalohany anao zegny désiranao zegny anao fô tompony anao zegny premier responsable amin'ny désiranao anao kofa tia hagnano anao master vitanao mandra de tianao mbary zegny anao fa manambady mbola afaka magnano masturbation afaka magnano ny aminazy anao vadinao mangataka amy vadinao anao koa tsy mahazo nefa anao setry io koa ny resaka désir sexuel koa ny involontaire amitsika tsika ny antsika tia hagnano ty lely zegny fa izy koa fa mihenjagna raha misy raha tia andeha alifaso zay fa ny maharatsy azy fô misy koa satria anao zegny magnano masturbation zegny surtout mampiasa savogno misy rano-savogno zegny tafiditra satria anao koa fa milely misy raha zegny misy réciproque zegny agnatiny misy raha velany miditry misy raha avy agnatiny miboakoaka le velany miditry igny anao koa tsy milely amy viavy voron-tsavogno miditry agnatiny nefa amizay zegny effet ny voron-tsavogno miditry agnatiny amizay maro mahasola malaky satria mandeha mikiky raha zegny micréer le poily amitsika zegny igny savogno voron-tsavogno miditry akagny lasa sola malaky anao zegny raha ohatra mampahizy maso sola zegny mamparegny zegny anao zegny comme mastra matetiky anao tsy maharegny raha volagny anao volaniko magnan'igny moramora tsy regninao
Bon faraty e. Donc izy ka fôlo maregny zay ndraiky sôla aby ko mas mampiay azy. Tsy voatery. Sangisangy regny dalagny e. Tsô misy touché ndraiky maregny koragnako zegny. Ay sangisangy fô ifa. Eka, efa navalavako anatsika zay kapitena Kambia angambany izy ka doko fa tsy voakoragna tagnatin'ny zay doko fa tsy voakoragna ika hoe. Sale magnariba bola asiagna resaka. Fasaka basa anao Ny Tagnariba. Manakôry koa le Tagnariba. Zay ke tsy arako araiky ke. Alfaty le Tagnariba zay manakôry. Le PD. Asiagna resaka sa tsy asiagna? Sa jano eo? Koa fa ino mahatonga izy zalahy io tenté amin'ny raha karaha io. Afaka mbazavenao hoe resaka hormonal ve zegny angambany. Eya, bon, voalohany zegny ny raison zegny mahatonga olo ho lasa PD. Voalohany zegny misy olo zegny naturellement zegny izy le hormone zegny efa hormone vehivavy tsy mankatia lehilahy mihitsy ao agnatiny. Naturel zegny. Naturel zegny. Izy zegny mahatonga izy amizay koa mahay be lasa mitsiritra lehilahy mitovy azy izy. Satria hormone vehivavy mahita lehilahy bogosy izy, tiako lehilahy igny e. Izy lehilahy be. Ia, zeboka. Ia. Izy amizay zegny mahatonga izy mitsiritra lehilahy izy tateky izy voahany ery zalahy. Ia. Igny zegny raison voalohany mahatonga le olo lasa PD. De misy amizay fiainagna sarotro. De misy olo fa PD vakagny zegny magname vola be. Akory anao, loako anao e filagny afara, tsy mide. De igny amizay zegny misy io amizay madiniky vola sasatra anao ty vidira maro anao nefa tsisy vola. Misy sasany amizay zegny mandray vola igny nefa amizay raha tsy mety kasiny. Anao zegny kofa magnano essai. Bon. Tohizo fa eritrereto fa hito raha ty e vilagny. Tsy mety atao essai zegny raha atao essai. Zegny mangataka izy après, mangataka. De anao amizay, igny amizay mahatonga sasany hoe izy kofa mikotrono ndraiky tianofo fô izy après. Tianofo fô izy après. Karaha igny. Igny zegny le raha zegny karazana misy virus zegny agnatiny ao e. Karaha zay zegny mombamomba izy. Fô za zegny moi personnellement misy olo zegny kofa mahita PD zegny mahignigny, olo pelapelaka mahignigny. Za ndraiky amin'ny fiainako zegny za tsy manana principe anotran'izay. Za zegny izy kofa olombelogno, ary zay raha ataony zegny ataova. Anao zao zegny koa manana eritreritry hagnano PD, manaova. Izy koa zay zegny anaty vava, tsy za. Ia, afaka magnano. Satria zay zegny mahafinaritra anao. Le raha andeha iagnantsika ambony tany koa mitady raha hampifinaritra antsika fogna e. Vita fa finaritra antsika tsy raha mandalo. Araroty. Philosophe marigny anao. Karaha zegny. Misy fotoagna kapiteny Lakambi efa manompo tatapy ny question satria efa indrika am'le tegna grave izy teo igny isan'ny nianasany maro izy teo igny. De ino ny zavatra tianao mbola koragny bebe kokoa mombamomba zay raha zay nefa mbola tsy tafantoniko anao teto afaka mbola misanao azy. Zao matiko mafiny sara be mitandregny atsika eo anao. Mikasiky question zay nataoko teo na mbola tsy mafaponao le ty mbola igny pitagny. Bon, za zegny ny hafitra zegny tsotra fô. Ho an'izay fan, izay tia resaka lely. Satria izy tia ato bôka resaka éducation. De hoe atao zao zegny mahaelaela tonga satria i raha ataontsika jiaby tsisy olo tsy milely zegny kone. Zegny bôka. Ia, majorité-ntsika jiaby milely. Fômba tonga vasaka tambony tany. Tsy atsika zegny tsy hoe magnanognano fô atsika. Fô tsy atsika satria atsika lehilahy ne kofa magnano zo. Atsika afapo, fa mamareo ane tsy afapo e. Zay mahatonga za hoe ataovy karaha zao lafiky vitesse satria mba tsara zegny tsy atsika fa afapo fa samby afapo zegny au momany magnano firasagna ran'ovy. Vita zo milamigny. Zo koa milamigny, tokantragno iny mba agnisan'ny be sao tsy haharavagna azy. Marigny zegny. Misy olo nefa miaraka amin'olo taloha izy, miaraka amin'olo avy afara, izy tsy afapo. Iny fô mampisara. Ia. Makasitraka mankateligny ampitandregny zahay e. Ia kapiteny Lakambi koragna tsy ho ratsy. Tsy ho ratsy e. De nisy mbola tsara tapatsika aza misy ny ratsy tapasika koragna. Veloma tompoko amin'ny magnaraka koa. Vita! En couleur raha!